kelangthu, ako kelangthu voi. Netum election ahut kopuson lo ma kacheplang, lahei alam. Detail ke chethan un-et-e lang pini apor kave pen ajok, seta vote kelong ahisap abangsi jasemet enlo. Netum choro lo, rong rup kedo, town kedo atum aphan anta. Dukdet atum, theng chojor chot, han chojor chot atum anta. Auto rickshaw kasolai atum, truck kasolai atum, gari kasolai, taxi kasolai atum anta nelitum aphan nangrapdunlo. Kheti keklem. Emekri lilap lapu anta do. Athema dukdet amonit 2019 aningkan MP election ahut netum APHLC pen 39,000 sose chot anat nelitum kelong. Non abangke rat atum nangkachetudun pen ajok 1,89,007 nelitum aphan vote nangpidetlo. 1,89,007 sose lang he. Lapu-ansi itum pulo. Lapen la aphuthak ta ako vote belo, EVM kangpupe ta dolang. 78 EVM kangpupe ta do. Henodak pu amat kopipi lone amat ingpupedet. Korkanthi pen ta do. Lapen ke Bokajan pen ta do. Lapen ke dak along kaprek pen ta dolang. Lason thakthak. La jongsi ingpu-et lote nelitum 1,70,000 sosedetji kelongji. Ong-enei seta. Ba 2,00,000 dokeji nelitum kelongji. La apotsi lake ning arong alam. Rat atum itum aphan nangkerapdun pen ajoklo. Rat atum nangkerapdun puta lata isonlo seta jasemet ke rat atum chechinilo je itum methang aparty, inglong arat, Khilonjia Okhomia atum, Adivasi atum, dukdet boidet atum aparty, emethang aparty avete itum reng un-elo, itum alongri longpat ta cherai un-elo pu kachini pen ajoksi nelitum aphan nangrapdunlo, nangchetudunlo. Lasi kadokave aphan ta chorolo. La nangkedun chot atum ta kalilang, nangkedun un-e atum ta dolang halaso vote kipi arni. Athema helo pikpik kedam nang atum do. Kilometer 40 lapu-an kedam nang atum ta do. Alanglitum nangpidun un-et edetlo. Alanglitum aphan anta chorolo. Kilometer akahelo kahelo 70 kilometers anta do rokom polling station kave. Lapen ajaha atum ke amen ningkan 5, 6 lo, amen kachethapdunji kabor-i, seta amen chethapdun longledet, son ta do-olo. Lapen tribal atum amen, jasemet Karbi atum amen abang la BJP sorkar atum delete varetlo, ka-delete pu ke lake ka-cancel lo, kethanlo. Voter list along pen ilitum amen nangthanpik khangjanglo. Lapen ajok ilitum ke haithuthedetsi, keche atum aparty si haithuronglo non. Apor dolang, itum chedan unjilang. La apotsi rat atum aphan lasi aning chibi nangpo, itum emethang aparty chehai vekvete, ilitum edet lapen elongri cherai un-e. Langdam lote theklongpo, Bengal ta bang TMC lake amethang aparty lo. Lapen ke Maharashtra ta Marathi atum aparty dolo. Gujarat ta Gujarati atum aparty dolo. Delhi asor ta bang amethang aparty AAP pu dolo. Lapen ke North East anatthu Khasi Hills ta bang amethang aparty si dolo. Nagaland ta amethang aparty si dolo. Mizoram ta amethang aparty si dolo. Assam abang anat lang non do seta kangduk lapen ilitum abangke non ingtangponbomlo. Mizoram ke amethang aparty si hailap haladak ke. Bang amethang atum chelang thekserlo halatum ke. Lasi ilitum ta charlidun nangpo laso along. Pini ke lasi nelitum jasemet ke rat atum aphan kachoro. Pini a-meeting pen ajok nelitum chorolo. Nelitum labangso meeting along MAC a-constituency along kep ke nelitum APHLC atumsi haidetlo. NC Hills mate Dima Hasao along abangke nelitum dam-et un-edet, la amatsi Gorompani Umrongso constituency nelitum haidetlo. Hamren ta haidetlo, Socheng ta haidetlo, Socheng Dhenta ta haidetlo, Korkanthi ta haidetlo, Singhason ta haidetlo, Lumbajong ta haidetlo, Sarupathar ta haidetlo, Nilip ta haidetlo, lapen Duarbagori ta haidetlo. Nelitum pudam-et te Singhason abangke non MP kehai amonit a-constituency lo. EM Revenue Amarsing Tisso lo, alangli remthudet hadak ke, nelisi kehai hadak ke, non kacheplang abangke. Lasi monit atum chinibomlo, poisa pivaret aling le kedun kalilo non ke. Phak ok papecho varet aling le kedun kalilo. Hor pijun varet aling le kedun kalilo. Monit atum chechinilo. Amethang adet lapen amethang ajat, amethang akhei cherai nangji pu alam abangke chechinipik khangjanglo. Lapen non chechinithubomjilang, nelitum abangke lake klembompo kapachiniji aphansi. Lasi pini lapu-ansi rat atum aphan chorosi labangso apherangke amei along abangke nelitum lapu-ansi kangtonlo, kardom. অসমীয়াত ক'ব লাগে বুলি ক'লে যে আমি review committee APHLCসকলে আজি পাতিলোঁ, দেখিলোঁ যে ৰাইজে এতিয়া লাহে লাহে বুজিছে, নিজৰ জাতিটো ৰাখিব লাগে আৰু নিজৰ মাটি বাৰী ৰাখিব লাগে। নিজৰ জাতি আৰু নিজৰ মাটি ৰাখিবলৈ হ'লে নিজৰ জাতিৰ পাৰ্টি লাগিব, এই কথাটো বুজিছে। সেইকাৰণে আমি শিকিলোঁ, ৱেষ্ট বেংগলৰ পৰা শিকিলোঁ। ৱেষ্ট বেংগলে TMC, তেওঁলোকৰ, ৱেষ্ট বেংগলৰ বেংগলীসকলৰ পাৰ্টি, তেওঁলোকে ভালকে চাইছে, কৰিছে। সেইটো নিচিনা নাগালেণ্ডতো নাগালেণ্ড নিজৰ পাৰ্টিসকলে জিকিছে, মিজোৰামত মিজোৰাম পাৰ্টিসকলে জিকিছে, আৰু খাচী হিলছ, জয়ন্তীয়া হিলছ, গাৰো হিলছ নিজৰ পাৰ্টিহে জিকিছে। আৰু মিজোৰামটো ক'লোঁ, তেনেকা নিচিনা নাগালেণ্ডটো জিকিছে নিজৰ পাৰ্টিয়ে। আমি অসমত কৰিবলৈ বাকী আছে। অন্য ঠাইত তামিলনাডু তেওঁলোকে নিজৰ পাৰ্টি জিকিছে। আৰু তেলেগু দেশম নিজৰ পাৰ্টি জিকিছে। সেইকাৰণে আমাৰ মানুহে এতিয়া লাহে লাহে গম পাইছে। আমি সকলোকে ধন্যবাদ দিছোঁ। এই আমাৰ APHLC জিকিবলৈ দুখীয়া মানুহ, খৰি বিক্ৰী কৰা, শাক পাচলি বিক্ৰী কৰা, ট্ৰাক চলোৱা মানুহ, অটো ৰিক্সা চলোৱা মানুহ, ডেইলি লেবাৰ কাম কৰা মানুহ, তেওঁলোকে কিছুমান দেখিলে চকু পানী ওলায়। 10 টকা আমাক সহায় কৰিবলৈ আমাক দিয়ে, 10 টকা। কাৰণ তেওঁলোকৰ যিমান শক্তি আছে, 10 টকালৈ শক্তি আছে, 10 টকা তেওঁলোকে আমাক দিছে। আমি টকা দিবলৈ নহয়, ৰাইজে আমাক টকা দি পেলাই এই যোৱা এই ইলেকশ্যনটো, পাৰ্লিয়ামেণ্টেৰী ইলেকশ্যনটো আমি APHLCসকলে ফাইট কৰিলোঁ। এইটো ৰাইজে আমাক সহায় কৰাৰ কাৰণে, কাৰণ ৰাইজৰ নিজৰ এতিয়া ধ্বংস হ'বলৈ ওলাইছে বুলি সকলোৱে গম পাইছে। এই BJP চৰকাৰে আমাক ধ্বংস কৰিবলৈ কৰিছে। আৰু লগতে আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ নাম বহুতে ডিলিট কৰিলে, ডিলিট মানে কেঞ্চেল কৰিলে ট্ৰাইবেলসকলৰ নাম। আৰু ট্ৰাইবেলসকলৰ মাজত 3 বছৰ, 4 বছৰ আমি এপ্লিকেশ্যন দিলেও আমাৰ নাম ভোটাৰ লিষ্টত নোসোমায়। লগতে পলিং চেণ্টাৰ বহুত দূৰ, কিছুমান মানুহ 40 কিলোমিটাৰ, 60 কিলোমিটাৰ খোজকাঢ়ি যাব লাগে polling centre. Polling চেণ্টাৰো নিদিলে আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলক, সেইকাৰণে বহুতে ভোট দিব নোৱাৰিলে। আৰু লগতে ভোট দিব নোৱাৰা কথাটো অলৰেডি আমি ক'লোঁ, ডিলিট কৰা কথাটো ক'লোঁ। আৰু ইলেকশ্যন ভোট দিবলৈ অসুবিধা কথাটো ক'লোঁ। তেনেকা নিচিনা আৰু বহুত কথা আছে। ইয়াত কিছুমান ঠাইত কুকিসকলক SOO বুলি, suspension of operation বুলি ৰাখি পেলাই তেওঁলোকক আমাৰ চৰকাৰে ব্যৱহাৰ কৰিলে, যে তেওঁলোকক বন্দুকো ৰাখিবলৈ দিছে আৰু যদি বিজেপিক নিদিয়ে তেওঁ মাৰি পেলাম বুলি। সেইকাৰণে এনেকা ভয় দেখুৱাই পেলাই ভোটটো আমাক নিদিবলৈ তেওঁলোকে কৰিলে। এইটো বহুত ইণ্টিমিডেশ্যন আৰু ভয় দেখুওৱা কাম কৰাৰ কাৰণে তেওঁলোকে ভোট আমাক দিব নোৱাৰিলে, কাকো দিব নোৱাৰিলে, এনেকা হৈ গ'ল। কিছুমানতো তেওঁলোকৰ নামত সেই বন্দুক থকাসকলে দি দিলে, এনেকুৱাও আছে। সেইকাৰণে লাহে লাহে আমাৰ মানুহ গম পাইছে। আমি সেইকাৰণে সকলোকে আমি ধন্যবাদ দিছোঁ আজি এই ৰিভিউ মিটিঙৰ পৰা। আমি APHLCৰ পৰা কাৰ্বি ট্ৰাইবেলসকলক, খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলক, আদিবাসীসকলক আৰু যিসকলে আমাক সহায় কৰিলে, সেইসকলক আমি সকলোকে ধন্যবাদ দি আজিৰ মিটিং ইমানতে, আজিৰ সাংবাদিকসকলৰ মিটিং ইমানতে মই সামৰিলোঁ। ধন্যবাদ। এটা কথা ছাৰ, যি কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ যিকেইটা মানুহে আপোনালোকৰ APHLC দলত যোগদান কৰিছে আৰু যিকেইটা মানুহে বৰ্তমানলৈকে যোগদান কৰা নাই, সিহঁতৰ কাৰণে আপুনি কিবা এটা ক'ব বিচাৰেনে? আমি দেখা মতে দিল্লী লিডাৰবিলাকো, নেশ্যনেল লিডাৰবিলাকো এইটো কৈছে যে EVMটো টেম্পাৰিং কৰিব নোৱাৰিব পাৰে, কিন্তু EVM যিবিলাকে চলায় তেওঁলোকক টেম্পাৰিং কৰিব পাৰে। তাৰমানে মানুহক যিবিলাকে চলায় তেওঁলোকক টেম্পাৰিং কৰায়, সেইটো কথাটো অলৰেডি কৈছে, নেশ্যনেল লিডাৰসকলেও কৈছে, আৰু সেইটো সঁচা কথা নিচিনা। আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ মাজত হিংসা সদায় ৰাখিবলৈ, হিংসাত্মক ঘটনা আকৌ কৰাবলৈ আৰু হিংসা মনটো ৰাখিবলৈ কাৰণে ট্ৰাইবেলসকলৰ নাম, আদাৰ then কাৰ্বিসকলৰ নাম, তেওঁলোকে EVM লৈ পেলাই টেম্পাৰিং কৰাইছে বুলি আমি ছাছপেক্ট কৰোঁ, এইটো সন্দেহ কৰোঁ। কাৰণ ট্ৰাইবেলসকলৰ যিবিলাক আদাৰ then Karbi, তেওঁলোকৰ ছাপৰ্টটো APHLC লৈ কম বুলি দেখুৱাইছে, কিন্তু আচলতে কম নহয়। ইলেকশ্যনত আমি কেম্পেইন কৰাৰ সময়ত সকলোকে দেখিছোঁ, সকলো এই কথাটো দেখিছোঁ। ডিমাচাসকলেও আমাক বহুত জইন কৰিলে, কুকিসকলেও চব জইন কৰিলে, সকলোৱে জইন কৰিছে। কিন্তু এতিয়া সেইটো কৰাটো, এইটো আমাৰ মাজত হিংসা মনটো ৰাখিবলৈতো কাৰণে এই তেওঁলোকৰ ভোটটো কমাই দিছে বুলি আমি ছাছপেক্ট কৰোঁ এইটো। আৰু আমি শুনিছিলোঁ যে ভিতৰে ভিতৰে আপোনালোকক ছাপোৰ্ট কৰা মানুহ বহুত আছে বুলি শুনিছোঁ। তাৰপিছত আহি থকা সময়ত এই কিবা সিহঁতে ওপৰত ওলাই আহিবনে, যিকেইটা ভিতৰৰ ভিতৰৰ আপোনালোকক ছাপোৰ্ট কৰা মানুহবিলাক? সেইটো আহিব, এইটো খাটাং কথা। কাৰণ এতিয়া চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টতো এইটো বিজেপিটো নহ'ব এতিয়া, নহয় জানো? ইণ্ডিয়া ব্লকহে হ'ব। এতিয়া APHLCটো ইণ্ডিয়া ব্লকতে আছোঁ আমি। সেইকাৰণে ইণ্ডিয়া ব্লকত আৰু জইন কৰা মানুহটো বহুত আহিব এতিয়া। Thank you. Sir, ke-ongdung arat atum kemang do. Athema APHLC atum ke council along puna inghoi ave, konane town committee along puna chairman ta ave, EM member an ta ave. Sita lapu-an pusitame la non recently kedamtang election ke 1,80,000 a vote kelong lo ke lake lamso kali. Lasi laso alam kemanghu atum do sa. Lasi pi pusi laso alam. Kemanghu ke manghu nangnelo, neli kamatha ateng ke, athema man, monit atum chechinilo mati di non ke. La BJP solai tha, ne BJP, Congress bilako kobo lagibo, atum manda pu nangkokpo he mati. Athema Congress usi kecheng mati di lake. 2012 malom mesi jasemet kechengpo. SIU kedo ke 2005 aningkan pen bo. Congress ke di la. SIU kevan ke, Congress atum ke di. Laheihui pen apotsi non ke ilitum sakori ta ave. Itum arni kachodunji athai, anong kachodunji athai ta avedetlo ke non ke. Lapen ajok ilitum amonit riso okarjang atum bang adet kak nang-etlo. Atum mihet ta haladak Jorabat along, Vinayak Cement Factory along, Karbi oso Hamren pen alangliphan pilut choklo, arlo pilut choklo, nang arlo klemdam tha pulo, machine an off etlo, amat alangli lut chok pen machine ako on thudet amat pekreng hak, pesek hak alangliphan. Kephodam nangpi apotlo. Dak itum kachongdat athai anta kave apotlo ke di la. Laso kachongdat athai anta kave apotsi itum dukpiklo, ahem arit anta avedetlo pu chechinilo non ke, lasi lapu-an hedi 39,000, 2019 aningkan pen non 39,000 pen non ke 1 lakh, lakh isi ra suri throknerkep ra throksi sose a vote itum longtanglo. Poisa kipi pen kali. Aning kehang pensi kevanglo lake. Pherere pin pensi kevanglo. Non ke phere thuthe muchotpo, non ke vangthu muchotpo. Athema BJP le power kalilo non ke, central government ke. Netum kachini ateng ke BJP kalidetpo lake. Netum India bloc atumsi, netum pusi pudun nangkoklo. Athema netum ta aphan APHLC ke India bloc alongsi dokok ke ante. Jongsi angsong jongsi Indian bloc atum jongsi pine sorkar gothon pulote ladak nanglitum aphan kopine avarsai nangpiponji ma sir? Lathu ke piji lake, netum ning thelo, ilitum ko-an abang ke klem un lalo akam abang ke. Di, ko-anlo lam ningjedun un, ko-anlo itum kapeklangdun un, lahelo. Sir, thelang, la Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma kaningje la press meet ahut kaningje do particular religion atum ke BJP against loksi keklempo. Kam keklem. Kam keklem lapen BJP aphan vote pipe pu labangso aputhak nangtum pen pilo. Party ke Himanta Biswa Sarma kipu abang ke lata ahoklo. La particular religion alangli ta haladaksi dodunlo, alanglitum abang ke la tribal lo, akur kangdei pulo kipu, Adivasi atum aphan, akur kangdei Shudra atum abirudhe loksi klemlo alanglitum abang ke. Lapen alanglitum abang ke pulo, dhormo alam pele nangne pulo. BJP atum ke dhormo alam kaningje lok pensi election chepehai. Kalima kalang. Ahoklo ke di lake. Hindutto, Hindutto puloksi ke ningje ke di lake. Lahelo. Amatsi lasi alanglitumsi laso akam abang ke klemlo. Dhorom alam pen la politics pathu ke. Alanglitumlo, BJP atumlo lake. Dhorom angbong charvo dodede jeng. Bang kapacharvoji aphan loksi klemlo. Neli, ilitumsi chere nangpo lake. Itum dhorom, APHLC pen ke dhorom ateng, dhorom anatthu pen le itum ke dam kalilo. Non Karbi atum dei, non Karbi kalilo. Tribal atum non 1,87,000 nangkepi. Hala netum ke Karbi atum Christian ko-anlo kedo. Ha? 20,000 lone, 50,000 lone ana. Ajahak ane ka Christian ta kalilo ke halatum ke. Karbi pusi nangpidunlo ke ante. Itum ke dhorom chelangledetlo itum abang ke. Karbi pu akhei si kechelanglo, lapen Kuki pusi kechelanglo, Adivasi pusi kechelanglo, lapen Naga pusi kechelanglo netum ke. Dhormo le kechelang kalilo netum abang ke. Ahok alamlo lake.